Íslenskir útrásarvíkingar gefa svipað ímynd af landi og þjóð og birtist af víkingum í kennslubókum á síðustu öld. Rannsókn sem Kristín Loftsdóttir mannfræðingur hefur gert sýnir að kennslubækur voru mjög karllægar. Lára Ómarsdóttir. Kristín hefur unnið að skólabókarannsókn síðastliðin ár og skoðað hvernig hið sérstaka eðli Íslendinga birtist í kennslubókun í byrjun 20. aldar. Þá voru sem sagt Íslendingar komnir af úrvalskyni og þar að auki að þá hefur landið mótað á, þannig að þeir eru svona eiga erfitt með að lúta forræði annara, sjálfstæð hugsun og þannig að þetta er svona úrvalshópur af einstaklingum og það er líka annað að þetta eru svona mjög karllægar hugmyndir. Það eru sem sagt svona karlmenn sem eru þarna í forsvari fyrir þjóðina. Kristín segir áhugavert að bera saman þessa birtingamynd og þá sem nú birtist af útrás Íslendinga. Núna á síðastliðnum árum hefur verið mjög mikil umræða í fjölmiðlum íslenska frumkvöðla og þessa íslensku útrás svo kölluðu. Og í þeirri orðræðu finnst mér birtast ofsalega keimlík staðalmynd eins og við sjáum í þessum gömlu skólabókum. En hvernig skildi henni nýju útrásarvíkingar falla þeirri ímynd sem við höfum að hinu norræna víkingakappa? Kíkjum aðeins á það. Ætthöfðingi útrásarvíkingana væri líklegast Björgólfur Guðmundsson sem fyrir 1000 árum hefði kannski litið svona út. Jón Ásgeir Jóhannesson gæti hafa litið út eitthvað á þessa leið og Hreiðar Már, forstjóri Kaupþings, eitthvað álíka þessu. En ímynd og sönnmynd fari ekki alltaf saman, enda var þessi samanburður bara til gamans gerður.